Game, game. Tapa, tapa. Tapa, tapa. Paa mo, ayos mo. Paa mo. Tapa. One. Count. One. Count. One. Two. Three. Ito daw. Tapa. Tapa. Ano? Sira na rin ko. Ika. Oo. One. One. Two. Three. Oh! Yeah. Lain na natin. Ay, ay. Dito. Ay, ito. Ay, ay. Ay. Ito. Dito lang, dito lang. Dito, tingin dito, hello. Hello. Ano ba, hello? Hello. Mama. Mama. Love you. Love you. Oh, yeah. Oh, Ayaw, ayaw, ayaw. Nagtutugi ka? Papa. Ah, tapa. Papa. Ha? Ah, tapa. Mamaya nga. Tayo ka muna doon. Ay ka pa ulit. Ay ka ulit. Ay ka ulit sa camera. Sige. Papanood natin. Oh, sagot ka. Tingin ka dyan. How old are you? Oh. Sino love mo? Sino love mo? Mama. Mama, saka? Mia. Tito? Tita. Ninyo? Mia. Kumain ka na? Opo. Papa. Ano kinain mo? Ano ulam mo? Fish. Fish! Yay! Papa. Sapa. Papa. Sapa. Dali. Oh, sapa. Ayun o. Oh, dali. Oh. Oh. Ano yaya? Ayan. Papa. 1, 2, 3! Ano? Ito ba? Lagay mo to. Oh. Disaster ka ng laruan eh. Ito. Oo, ayan o. Oh. 1. Oh. Pakyut. Paano pakyut? Ito, tuluwanag. Oh, paano pakyut? Dali. Papa. Tapa. 1. Game. 1. Tara. Tapa. 1, 2, 3. Paano? Ano to? Ano to? Kumain ka na? Ano kinain mo? Fish? Saka pumunta nung nakaraan. Jollibee, no? No? Ano kinain sa Jollibee? Sarap. Kumain ka ng spaghetti. Saka ng ice cream. Ano? Ha? Winking. Kiss mo dito. Kiss mo ako. Pangit mo. Dali oh. Tito. Kiss mo si Tito. Kiss mo ako. Matunog. Papa. Love mo ako. May kiss. Tito ang mabait. Papa. Si Gegel. Sino love mo? Mama. Sino ako, Tito? Tito. Tito ano? Tito. Tito, ano pangalan ko? Tito? Tito. Oh, sunod. Ang sunod? Tito. Nino. Nino. Noni. Nini. Oh, yeah. Nini. Oh, yeah. Tito.